Naimbag nga oras tayo manan amin, kakabsat nga subscribers kan viewers. Intayo man denggan iti maysa nga testimonyo, iti kabsat nga dati nga barumbado, nga maysa kadagiti pinili ni Apo Dios nga nagbalin nga pastor. Dagiti intayo buyaan nga videos kan pictures kat awan iti pakainaigan na iti masaknan na aramat laeng dagitoy akas ilustrasyon. Maysa ak nga kabsatyo nga nagtaod iti maysa a barangay iti Mountain Province. Upat kami nga agkakabsat ket siak ti inunaan. Manalon dagiti parientes ko ditoy nga lugar. Naulila kami nga dagos iti ama, idi agtawanak ti 8. Gapu ti panakatay ni tatang ko iti sobra nga panag-ininom na iti arak. Natay iso na iti 48 ti tawen na. Gapu iti panakarunot iti barana gapu ti sobra nga panag-inom na iti arak. Ninanang migarod tenangisaksakad iti panagbiag mi. Nabiyag kami babaan iti panagtaltalon mi. Agtawanak ti 12 idi nakikadwaak kadagiti tambay ijay lugar mi. Nataengan dangem siak ket adu ti amuda nga kalukwan. Isuda tinang adalak iti panagsugal, panagsigarilyo, panagbartek, panagtakaw kanda dumapay. Sin mabalian ti turong ti biyag ko, takay kayat kumeten dagita nga klase iti aramid. Haan nga kumpleto ti aldaw mi, idi no awan ti arak ken pulutan. Idakes na agtakaw kami ti itlog, ken agtiliw kami ti manmanok, nga isu ti pinulpulutan mi. No mabartek kami, kat aggugulo kami, kat agbuteng ti tattao kada kami, tabuneng kas kadapang or ti awit mi. Nagbalin kami nga problema iti barangay, kat barangay tangad, ti awag da kada kami. Kastoy tinagbalin nga kabibiyag ko iti mano nga tawan. Dimteng ti tiyempo nga nagpanpanunutak nga apan iti syudad iti Baguio nga makipordiya. Awit-awit ko iti namnama nga sumaya at iti sitwasyon ko. Ngamkin marukit di ti amin tananayonan pay dagiti bisyok. Haankon nga naituloy ti eskwela idi agtawanak iti 14. Tasabalian ti tinurturong iti biyag ko. Malagip ko pay, ti may sapasamak nga hang kumalipatan inggana tatta. At dati kun kunada nga born again nga simbaan ijay lugar mi, kat no aggimong da, adda kami ijay ngato, ti paggimgimungan da, kat barsa-barsaken mi ti paggimgimungan da ti batbato. Ken mangkat katawa kanyada. Adda ti pastor nga naidistino ije nga lugar. Kat kayat mi idi nga pag-ang-angawan, ta isuket kalbo. Adda ti mamingsan idi agtawanaken ti 18, nga magmagna dayti nga pastor. Ket ammupay no niya tinalaglagip ko, ket pinalsiitak timuging na, saka kami nga naglemeng kadagiti kakadwak. Idi kitan mi ket natumba isuna, ket nagdara timuging na. Ti ekspektarak ket agtakder isuna, takitaan na no sino diyan ang palsiit kanyana. Ngam saan ta nagtugaw, ket nakitak nga nagkararag. Haan ko ammo no anya DJ ingkararag na. Naglabas ti panawan ket agtawan akon iti 21.
Gapu iti bisyo kun panang abusok ti bagik, kat inmay nga nagsakitak kat marigata na nga agangas. Impandak garod iti ospital, kat ditoy nga nariknak ti danag ken buteng, tahaang ko pa'y kayat ti matay. Mapanpanunot ko idi, nga numatayak tata, anya nga tati pagturungak. Kasjay gayam, mabuteng ti tao nga matay, tahaan nga ammo ti mapasamak no ikidem na ti matana. Iti kaadak garudya ospital, kat inmaydak pinasyar ni ading ko, nga inuy-uyaw ko gapu ti pagka-born again na, kadwa na di pastor da. Kuna di pastor kanya, Bro, napasamak da ito itaada ti plano ti Diyos ti biyag mo. dito'y ko nga nalagip ti Diyos. Karo idi imbaga ti doktor nga hopeless, winaawan ti namnamakon nga maagasan, laksid ti panangaramid da ti kabailan da. Haan nga si Maya at garod ti riknak. Dituyak nga nakikatungtong iti apo, uray hangkuam mo ti agkararag kat kunak nga. No adda ka nga Dios agasan nakman. Kasnay gayam ti dandanin nga matay, awagan ti apo, uray no haanta nga patiin iti kapigpigsaan tapay. No nasalun at ta, kat haanta nga denggen ti sasao ti apo, ngam no matay tagayaman, kat awan metlaeng daddu mga awagan no haan nga ti Diyos. Kalpasan nga nagkararagak iti ababa, apan nakitungtong iti apo, kat nariknak ti panakalagan. Nariknak idi nga linmagan, tiriknak gapu ti kararag. Iti pagbiit garod, kat naikat ti oxygen, kat mayaton ti panag-anges ko. Haang kuman nga nakita ti mata ken mata ti Diyos, idi ngam nakitak ti panang-agas na kenyak. Uray di ay doktor kat mas daaw takunak, agawid akon tanaagasanak. Pirmi nga mariknak ti ragsak idi rinumwarak iti ospital. Kalpasan garod ti manong aldaw nga patuloy nga pimigsaak, kat dagos nga napanak na nga saba nga kunkunak. Adda ti Diyos inagasan na siya. Kinat katawaan dak ti kakailyak ditoy, ngay naramid ko, takas ano-kano nga ibagak ti Diyos kat nakagulgulo ti biyag ko. Iyaman taada di pastor nga nangkad kadwa kanyak. Isu nga haanak nga naupay ti panangkat katawa ti tattao kanyak. Haandak timan nga sinarsardengan nga pinarparigta. Intultuloy ko garod ti nangibagbaga, ti kinaimbag ti Diyos nga nangisalakan ken nang tulong kinyak. Binaliwan na ti turong ti biyag ko, ken insimpa na ti masakbayak. May isang aldaw, nalabasak dagiti kakadwak nga dati nga agbarbartek. Kat kunak kanyada, usto dayta tamadi. Ngam ti panagdengeg daket, demonyo kayo, kunak kano. Isu nga bigladak nga dinarup ken binugbog. Haana kon nga linmaban, inggana nga dara-dara akon ken napakapsutanak. Daytoy ti kaunaan nga tiyempo nga haanak nga limaban ken nagibales. Nagawidak nga rod, ngagsangsangita, karo idi ko na ninanang ko kanyak nga. Bunggunam, apay inya gamin dayta nga sinursarak mo. Riknak kat kaslaak nga agmaymay sa ijay nga tiyempo kat kunak tinakum ko. Kastoy gayam ti agserbi iti apo. Ngam nalagip ko,
nga dakdakkel ti Diyos ko nga nang agas kanya. Uray anya ti sakit wenno dadagsen, yaman ti kararag ti pastor mi ije nga tiyempo, ta isu tinang papapig sa kanya. Handak nga sinarsardengan nga binagbagaan ken pinarparegta. Nawan siguro isuna ket hangkuam mo ti mabalin nga napasamak. Malagip ko idi agmay sa tawon kon idi iti panagserbik ti Apo. Mariknak tinapigsa nga tarigagay ko nga agpastor. Isu nga ijay metlang nga tiyempo ket nagdesisyonak nga mapanag Bible school. Uray no ammok nga haan nga kaya ti panunot ko. Tahaanak nga nakalipas ti eskwela. Tinagbalin nga puunak ket intalek ko amin iti Apo. Tapno ituloy ko nga agserbi ken mangsango ti baro nga dalan iti biag ko. Kaasi ti Dios ket nalpas ko ti training ko. Idi ket nagbalin akon nga naan-anay nga pastor inggana tatta. Maysa nga aldaw bayat iti panagserbik. Haang ko nga inekspektar. Kat nasabat ko di pastor nga pinalsiitan mi ti muging na idi. Ditoy nga dagos nga di mawatak ti pamakawan. Kat kunak nga pakawanan na ko mapastor tasyak di ng palsiit king kaidi. Bigla nga inarakop dak nga agsangsangit kat kunana nga Agyaman ti Apo, tain patungpal na di kararag ko. Dinawat ko idi nga di ng palsiit kanya ket mamati ko maken agbalin nga pastor. Tapno mapadasan na ti mapalsiitan. ngam agkat katawa isuna. Kat kunakmat, wan garod, tadamot ti ikararagak nga agbalinmet nga pastor. Ngam kaasi ti Apo, kat ingga na itakat awan pay met tinang palsiit kanya. Yamanak diay nga pastor taayap ti inpakita na. Saan nga panangibalas, saan nga sakit tinakam winugura. 21 years kon nga agserserbi kas pastor kan kinadkaduandak ti Apo. Ito'y nga kinabayag ko nga agserserbi iti Apo kat adumet nga panubok ken problema tinagdaldalay satak nga nusubliak nga lagipen kat kaslahaan nga kabailan. Idi nagdala na kadagitoy nga panubok kat kanayon ko nga malagip. Diay Diyos nga nang agas kanyak. Han kuman nga makita ti mata ken mata. Ngam nakita ken nariknak iti panang agas na kanyak. Binaliwan na ti dalan ti biag ko. Inornos na ti panunot ko. Insuro na kang agbiag iti ayat ken mangpakawan. Naadal ko nga haan nga importante ti pagayatak. No di ket ti pagayatan ti Apo tinangnang runa. Nakitak met nga awan sirib ko na awan ti Biblia ken nang isuro kanya. Haanak nga maikari ngam salamat ti dakkel unay nga parabor ti Dios. Isuna ti biag ko ken amin ko. Ita kadwak ti inak ken kakabsat ko nga agserserbi iti Apo. Uray pay dagiti daddu mga babarkadak idi. Daksang gasat tadagi dadduma ket naibalud da. Kat apang ko kinas kasabaan isuda idi ije pagbaludan. Dadduma met ket nataydan. Nga hangkuam mo no inawat dati Apo sakbay da natay. Mapanpanunot ko nga no haanak nga namati duwalang tinagtungpalak. Mabalin nga naibaludak wenno adda akon iti tanem. Salamat ti Dios kaus-usaran na latasyak nga mangikasabati sasauna dito'y Pilipinas ken uray pay ballasiw taaw.
Inak ibingay iti pagtaktak darak nga sao ti Apo, iti Matthew chapter 11 verse 28 nga kunana. Umay kayo kanyak da kayo amin anabannog, kan madagdag senan kat paginanaan kayo. Kan iti Proverbs chapter 3 verse 5 nga kunana. Agtalek ka iti Apo iti amin aposom, di ka agtalek iti ipagarup mo nga ammo. Kayat kuman nga maibati daytoy nga pagadalan. Awan iti maitulong iti bisyo ken basol. Habang pagbigbigyam kat karkaro ka nga mailumlom, narigat ton iti bumangon no nailumlom kan. Ti usto nga makatulong ken mangted iti baligi ket ti panangsurot iti sao ti Dios. Nga iso iti Biblia. Taiso tinang tulong kinyak tapno mayornos kan agbaligi iti biyag ko. Kan tapno magunod ko iti biyag nga agnanayon. Salamat tiing kayo panagdengeg kakabsat ko. Agyaman kami pastor, iti oras nga imbingay mo babaan dito nga testimonyom. Agyaman akmanan kakabsat, iti patuloy nga intay nga panagdengeg. Kat kasi ti sigot, tawatok kadi iti intay panangi-share kan subscribe, taadupay dagiti testimonyo nga umay nga intay pagadalan. Kat intay man denggan iti mensahe na dayti nga kanta iti intay panagpakada. Buwada dumteng nga padas, jak amot as asitgat, malmalang unay tuirik na, sinungata tipak kamangak, sangit kot sakit tinakam ko, bareng mabang aran to'y puso, nalagip ko sa manangga, isut ng akirad kanya, ti sasaom diniuliwanak, ti sasaom dinabilignak, isa sa pinunas na't ladingit ko, tisa sa et denay tirak ko, nagdumuken nagkararaga, Apo Jesus tulungan nak, idatag ko kinkat problemak, tamok na sikat isumba, sa uti Diyos nasa may kinabilag, mangator, mangisuro, mangilintag, amin ngag talek ken mamati, agbyag danto iti sidong tiari, ti sasaom diniuliwanak, ti sasaom dinabileg na, ti sasaom pinunas na't ladingit ko, ti sasaom et denay tirag ko, ti sasaom et denay tirag ko.